Di taon marhasian on, dison hami parboruonmu Raja Gultom, pasangaphon hamu hulahula nami Raja Purba. Dison hupatupa hami songon tudutudu ni sipanganon, songon pasangaphon sude hamu Raja Purba di ulaonta pada sadari on. Songon on pe na boi tarpatupa hami, tulang na burju, hata ni natuatua na mandok, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe na boi tarpatupa hami pasangaphon hamu hulahula nami Raja Purba, Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Laos songon i ma amangboru, nunga tung las roha nami dipasahat hamu, juhut na marsadar tu hami di hamuna. Hami pe naeng ro ma pasahathon dengke na mangkohi tu hamuna. Boru nami. Songon i ma amangboru. Nunga taduri roha nami, las do roha nami di na dipasahat hamu hami, di na dipasahat hamu juhut na marsaudara tu hami hulahulamuna. Saonari pe amangboru, pasahaton nami ma dengke na mokmok. Asa dengke sahat ma on dalan ni tangiang nami, sahat ma na uli, sahat na denggan marhite ulaonta sadari on. Dengke sitiotio, asa tung tio ma tong aek inumonmuna, lumobi angka pangabahan i di tingki na mangihut. Asa dengke simudurudur ma on, mudurudur ma hamu tong tu dolok tu toruan amangboru nami mangiangi angka na uli. Asa sahat ma tong songon dok ni natuatua: Agot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma di hamu angka amangboru nami na manjalo, marganda ma di hami na mangalean. Songon i ma hata nami. Salam sehat. Jadi, salam sehat ma di tulang ate. Salam sehat ma amangboru. Boi ma hita hasuhuton.